King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O banal nang propeta at martir ning Dios, ipanalangin mu kami at king kapilan man. Amen. Talakad tamu pu. Kagalayan kang San Juan Bautista. Ing ipakibat tamu pu, O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Ulitan taya pu. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Malam ming patulunan, Juan kang pemalagyuan, inula ning Isaias a propeta, dalan ning Ginu isadya mu, ban iting Kordero magkarinan ya king yatu. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Metung kang kalam karing pengari mung banal, ketula da, panyatang mu busal da, tubud kang makauna king Korderong maula. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. King ilang a tuknangan mu, simpling bie ing imbut mu, durun ampon pulut panilan ilang kekang pamangan. Imalan mu megawa king buak kamelyu, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. Uliran kang propeta, tubud ning Dios banua, kababan at kabanalan king bie mayayakit. Kalagman karing sandalyas na e ka karapat-dapat, sukat yang mitas, ika ing mibaba. Herodes, maliligalig ya karing amanu mung mayupaya, marok nang depat e mu katulan. Herodias, a pakiabayan na, mikasmu ya keka, pepatabtab nang buntuk mu, milulan king bandihadu. Tune ka pin banal, o Juan ming patulunan, kekaming debotos mu, ika ing pialimbawanan. Ituru mu kekami bie mung uliran, ban keta ikami man king banua magkarinan. Tune dalan pepakilala mu, Kristo tune, Kordero, iyang tukyan, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. Ikaming kekang anak, parati kang mantabe, karing panalangin mi, saupan mu kami. Ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na, ing sumuyung mitmung tula, ilele ing sariling nasa. O maligayang Juan, karing pengari mu metung kang kalam, Zacarias ilang Isabel, king Dios ikang pekiduang, inya naman pengari mu king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. Zacarias, king keyalan nang kasalpantayanan mepipiya, e bitasang mekapanyabi. Iting saserdote tune lagyu mu sinulat na, Juan yang mekilala. Ipanalangin mu kami, o San Juan Bautista. Ba kaming sukat makinabang king pengaku ning Ginu tamung Jesucristo. Panalangin. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king ing Anak mung pakamalan, tanggapan ne ing binyag nang San Juan, ban maging pagmulan ne ning grasya iting binyag a kekeng tinggap, ban milub kami king kekang kayarian. Ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning kayapan mu, at tanggapan ning lugud ning pamalsinta at pamangilala keya, ban ikami man maging tubud mu kami antimong propeta. Layun na palaganapan mi ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang San Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Para king kapasalamatan da kambe ring karelang familia: Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Catherina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Chokurubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Apung Tina Yuzon, Emily Vitug, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Gigi Zuniga, Annette Bituin, familia nang Victor Bituin, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Apostolado ning Panalangin, Emil and Lisa Duque, Roy and Ariet Lopez, Lance and Liam Dizon, Magdalena Diaz, Bong and Jorna Lopez, Ando and Josie Giao, Baby Dare, Danilo David, Benjamin and Trinidad David, Ambek and Lota Ocampo, ding memaryu at CPC ning Barangay San Juan Bautista, Benedict Tua, Fernando and Socorro Ocampo, Luisito and Marisa Lapira, Brian and Melanie Lapira, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Noel and Agnes Villadolid, Rod and Carol Ocampo, Elena Alonso, Arnold Alonso, Mariboots Alonso, Reggie Alonso, Patrick and Patricia Benosa, Swanee Ocampo, Lulu and Joji Santiago, family of the late Jose Ocampo, Beth Ocampo, Mona Lisa David, Junior and Susan Bondoc, Roger and Marites Nulud, Constancia and Arnold Sicat, Pitts and Yoli Sahagun, Bernard and Rachel Sicat, Edwin and Feli Romero, Efren and Emily Santiago, John Wally and Lourdes Calma, Romero family. Para king birthday nang Mario Antonio Paule, Aaron Manialak, Annalyn Teng, Francis Romero, Jennifer Sarmiento, Arnie Ducut, Hespi Helpling, Enzo Bautista. Para king kayadwanan da di Joshua Sam Parbo, Stephanie Marie Buen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Michelle Elaida, Apung Justa Guanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Regala family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Patricia Ann Gonzalez, Pablo and Reynaldo Giao, Paul Wadman, Alvin So, Maricar de la Cruz, Bella Morgan, Ryan Ocampo, Aurora David, Zenaida Flores, Rangeli Nulud, Juan Paulo, Carlo Dominic Sanchez, Maria Bernadette Soto, John Mark Sicat, Ronnie David, Francis Romero, Josh Montemayor. At para king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Henry de los Santos, Maricel Garanda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Lawrence John Renz Perez, Avelino David Jr., Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco. Maxima Vitug, Dominador Lapira, Leonelo Venceslay, Orit Austin, Maxine Cabalia, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Laura Medina, Rafi Bisda, Jocelyn Ocampo, Betty Romero, Asuncion de Ocampo, Adiel Bien Tua, Felix and Gloria Dizon, Marilyn Manlutak, Cristina de la Cruz, Ace, Aisa, and Ethel Enriquez, Corazon de Mesa, at para karing kaladua da di Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Salvador, Josefa, Vicenta, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Rhoda, Jacinto, Sabina, Mariano, Melitona, Pedro, Maria, Consuelo, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado, Maria, Edilberto, Romeo, Bonifacio, Emerenciana, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Brigida, Joven, Rosario, Ponciano, Jose, Belen, Crescencio Junior, Leonida, Leopoldo, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Juanito, Sixta, Dominador, Generosa, Dionisio, Fidela, Nicanor, Rosa, Jose, Shirley, Domingo, Lorenzo, Genoveva, Buena, Clara, Ernesto, Roman, Frida, Jose, Pasencia, Ines, Vidal, Pedro, Arman, Lita, Encarnacion, Arnold, Rita, Virgilio, Rufino, Antonio, Lucila, Remedios, Conrado, Avelino, Reynaldo, Pedro, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. E ye pangbenggansan ing taung dinapat marok, nung ating manyawad keka, dinan me, nganang tuturu ning Ginu. Ing anti kaniting kayapan, a lub manatili yang parati kekayu ngan. At keka anti murin. Metung pung mayap at magrasyang sisilim kekatamu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Lunes ning 11 a Domingo ning karaniwan a panaun. At ngening aldong iti, buklat taya ing mumunang aldo ning nobenaryo tamu bilang parangal kang San Juan Bautista. Kapatad, bustan yung mikasapat tamung kababan, tanggapan ing kekatang ketasan, at aduan ing kapatawaran ning Ginu ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang makiramdam king saingsing da ring manigapu keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang babie kausukan ban maging mayap ke pilubluban, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie sikanan a lub kekaming tupad karing turu na at aral nang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no sa ring kasalanan tamu, at parati tang manatili king tapat a pamikayagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ing pekamatas a banua, kapayapan kaming tau keyang kalungguan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Samban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kekeng sikanan arapan ning kapagsubukan, kekeng kalusugan arapan ning kaynan, kekeng kanuanan arapan ning kalungkutan, pakaluluan me ing kekang balayan. Nung makananu mung binie kekami ing parusang pangaintuliran mi, ibie mu mu naman sana kekami ing bayung bie at kapanayan ngening manalig kami king kekang ganaka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karin king Jezreel, ating metung a taung milaguan Nabot. Atin yang mulahan ubas, lele ning palasyu ning Aring Ahab ning Samaria. Misan a aldo, nganang Ahab kang Nabot, "Anti na ning malapit ya king palasyu ku ing mulahan mung ubas. E ka bisa palitan ke king mas masanting a mulahan ubas, ban apitamnanan keng gule? Nung e na ka man bisa, saliwan ke king alagang buri mu." Nganang mekibat Nabot, "Amana ke iting mulahan ubas karing pipumpunan ku. E na sa ipaintulut ning Ginu ing mawala ya iting mulahan kanaku." Minuli yang malungkut at mua i Aring Ahab, uli ning sinabi nang Nabot keya. Migkera ya king katri na, gulu ya isip, at e bisang mangan uli ning milyari. Lepitan ne ning asawa nang i Jezebel at ngana keya, "Bakit malungkut ka at e bisang mangan?" Pekibat na, Pekisabian ke i Nabot a taga Jezreel, at inalukan keng palitan ing mulahan nang ubas king mas masanting a mulahan ubas, o kaya naman saliwan ke king alagang buri na, dapot e ya mebisa. Nganang Jezebel keya, Aliwa wari ika ing ari? Mibangun na ka, mangan at magsaya. E ka migaganaka, ibie ke keka ing mulahan nang Nabot a taga Jezreel. Kaybat na nita, ginawa yang mapilan a sulat i Jezebel king lagyu ning ari, tetakan no king panatak ning ari, at pepadala no karing pamuntuk at karing kagalang-galang a makatua ning siudad a tuknangan nang Nabot. Ngana ning makasulat, Mitatag kong metung a aldo ning pamag-ayunu at tipunan yo ring memalen. At kaybat ibie ya kang Nabot ing lugal a pandangal. Kaybat paluklukan la king mingatba na ring aduang malaram a magsaksi laban keya, king simpan neng Nabot ing Dios at ing ari. Kaybat iluwal ya at basibasan batu angga king mate ya. Makanyan ing depat ding pamuntuk at ding kagalang-galang a makatua ning siudad ning Jezreel, agpang king sulat a peparalan nang Jezebel karela. Mitatag lang aldo ning pamag-ayunu. Tinipun do ring tau at binie kang Nabot ing lugal pandangal. Dinatang la ring aduang taung malaram at linukluk la mingatba kang Nabot. Kaybat, king daramdaman ding dakal a tau, sinabi ra, I Nabot simpan ne ing Dios at ing ari. Inya kinua re ring tau i Nabot at dela re king lual ning siudad, at pemasibas deng batu angga king mete ya. Kaybat na nita, pepabalita ra kang Jezebel king i Nabot mete ne king kapamilatan ning basibas batu. Kabud abalita nang Jezebel ing mete ne i Nabot, sinabi na kang Ahab, Mete ne i Nabot. Kuanan mu ne ngeni ing mulahan ubas nang Nabot ning Jezreel, a e na buring pisali keka. Kanita mu rin linakad ya i Ahab, ban bandian ne iti. Ing amanu ning Ginu. Ing pakibat tamu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing saingsing ku. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing saingsing ku. O Ginu, pakiramdaman mu ku, tingiran mu sa ing dalung ku. O Ari ku at Dios ku, saingsing ku pakiramdaman mu, uling keka manigapu ku. Pakibat pu. Ginu, pakiramdaman mu ing saingsing ku. Neng mu nagsumala, pakiramdaman mu ku, uling keka mamaus ku. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e me katulan. E mu man buring akakit ding taung palalu. Pakibat pu. Kasaman mo ngan ding mangarawak a tau, keka lang lipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang ampon tampalasan. Pakibat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, mata, libe mata, at ipan, libe ipan. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, e ye ablasanan marawak ing taung dinapat marawak kekayu. Nung ating tampaling keka king wanan mung pisngi, iyarap ya naman keya ing kaili mung pisngi. Nung ating mandalung keka ban ya mung akua ing kekang baru, ibie mu na keya pati ing balabal mu. Nung ating mamilit kekang papusan na ing karga na kilub na ning 1 a kilometro, pusanan mu na anggang 2 kilometro. Nung ating manyawad keka, dinan me. At nung ating manandam keka, paraman me. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, metung a magrasya at mayap a sisilim kekatamu ngan. Makapanibayu ne pu, kasanting na ning sound system yu ngeni, mayap a oras pu kekayu. Andanan tamu, atin man ditak a takut o karug ngeni kekatamu pauli na ning virus, e tamu migaganaka, atyu ne man parati kekatamu i Jesus. Amen. Amen ne pu. Mumunang aldo ning kekatamung pamagnobena bilang parangal kang San Juan Bautista. Ngening aldong iti, nanu kayang malyari tamung bakalan king kekatamung pamigunam? Metung pung meusung gadget o gamit ngening panaun ning quarantine, ya pin retang ausan tamung thermal scanner. Ne pu, balu tala reta. Kareng checkpoints, grocery stores, o nukarin ka pa munta, halus atin lang thermal scanners. Ima ku pu, pota kanung tutukan da ne kanita, mikakaruga ne. Balamu kanu, babarilan de, ne pu. Makakaruga ne ya. Ing thermal scanner, ing gagawan na, lalawan na ing pali, ne pu, o dimla na ning katawan, ing temperatura tamu. Ing obra na ning thermal scanner, anting thermometer, yan pin ing magadap ya mu ketang temperatura na ning tau, o bageng susukdan na. Nung ating thermometer, atin tamu naman pung ausan thermostat. Among nanu ya pu ing thermostat? Ing thermostat pu aliwa ya king thermometer. Ing thermostat, karaniwan yang mayayakit kareng aircons o kaya heater, ne pu. Ing gagawan na naman ning thermostat, e ya mu magadap ketang nanung atin king paligid na, kalupa na ning gagawan na pu ning thermometer, ne pu. Ing gagawan na ning thermostat, papalitan na ing nanumang sitwasyun o bage king keyang paligid, ne pu. Halimbawa, nung mapali, ing thermostat na ning aircon gawan nang marimla ing paligid keya. O, ing heater naman nung marimla ing danum, gawan nang mapali. E ya magadap nune papalitan na ketang dapat o ustu king paligid na. Kutang, Among, obat abanggit ye pu ini? What is the point, Among? Simple mu pu. King kekatang ebanghelyu ngeni, i Jesus buri na katamung ali maging thermometer, nune maging balamu thermostat. Mika-attitude kalupa na ning metung a thermostat, na ali mu basta-basta magadap king sasabian na ning yatu o ning king paligid tamu, nune we go beyond. Gawan at palitan tamu ing bage-bage ketang dapat at ustu. King kekatang ebanghelyu ngeni, sasabian nang Jesus ing dapat tamung disposisyun kareng kekatamung mekarap at e masanting, kareng kekatamung kasalang o kapate, ne pu. King standard na ning yatu, potang ating dinapat e masanting keka, mablas ka, ganti ka. Ibalik mu itang e masanting dang gewa keka karela. Kalupa na pin pu ning mababanggit ngeni king ebanghelyu na sinabi nang Jesus, "An eye for an eye, a tooth for a tooth." Mata, libe king mata, ipan, libe king ipan. Nung atin dinapat kekang e masanting, makanyan mu naman ing daptan mu karela. Ban kanita patas na mu, pareu na mu. Kaya nga meusu ya pu itang metung a kasebian kekatamu, "Lintik lang ang walang ganti," nga tamu. E ka mipandatun anggang e ka mekaablas ketang mekarapat kekang e masanting. Ing kutang, ustu ya ba ita? Yan ba ing dapat? Yan ba ing tune kailangan tamung gawan? Siyempre, bilang Kristiyanu, ali. Ne pu, ali. Pero maralas, yan pu ing gagawan tamu. Maralas ya ing mangibabaw kekatamu. Mamablas e masanting ketang dinapat kekatamung e masanting. Yan ing standard na ning yatu. Balamu mu, antimong thermometer, magadap tamu mu ketang sasabian na kekatamu. Kaya ing Ginu, buri neng itulid iting kapanwalan, iting standard na ning yatu. Palitan ne king standard na ning Dios. Lugud at pakalulu parati dapat ing mayakit kekatamu, lalu na karetang taung mekarapat e masanting kekatamu. Ing ganti o benggansa, ala yang lugal king pusu na ning Dios. Revenge and violence are not Christian options. Nung mablas kang e masanting ketang gewa ra keka, lalu ya kanitang maging marok ing sitwasyun, maging marok ing yatu. Nung an eye for an eye parati, a tooth for a tooth parati, it will eventually make this world full of blind and toothless people. E mayari ing nanumang sigalut nung puru namu pamagiganti ing malilyari. Kaya nga nanung buri nang Jesus, agyang masakit nanu ing pagawa na kekatamu, pakitanan talang mayap reta kekatamu mekarapat e masanting. Nung timpaling da ka kanu king wanan mung pisngi, ibie me pa ing kaili. Nung pelakaran da ka o pekisuyu la kekang papusan de king metung a kilometro, gawan mu neng adua. We need to go beyond on what the world dictates on us. Ne pu, ita ing panagat na kekatamu ning Apung Ginu. Ing tuturu nang Jesus kekatamu, the best revenge you can do to your enemy is to show him kindness. Papakitanan meng lugud, ali ganti, ali benggansa. Ita ing peka-best a revenge a agawa mu. Kalupa na ning gagawa na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Pamakitanan meng ganaka, lugud, at kayapan. Palitan lugud ing nanuman kamua, palitan kayapan ing nanumang sigalut, palitan kapatawaran ing nanumang kasiran o pamisagsagan. Be a thermostat. Na nung mapali ing sitwasyun, palitan mung dimla. Nung marimla ing sitwasyun, palitan mung pali. E ka mu basta mag-adapt ketang sasabian na ning yatu, nune gagawan mu itang kaburian na ning Ginu. Amen? Amen, ne pu. Among, e ke pu ba kanita maina, aliwa pu ba kanita ikaming mesambut, uling ikaming migbaba, yan ing maralas tamung isipan, patse makanita. Maging malati ka man king panlalawe da reng aliwa, tandanan mu, king Apung Ginu, kapilan man ali ka pagmakanyan kagewa. Ako po, ito po parati kong pinaniniwalaan sa buhay. Ang pagpapakumbaba at paggawa ng mabuti sa kapwa ay kailanman hindi simbolo ng pagkatalo, kundi pinapakita lang nito kung gaano ka kabuti bilang tao. Amen? Amen, ne pu. Kaya ing hashtag tamu pu, ngening mumuna nang aldo, nobenaryo tamu kang San Juan, bilang i San Juan, metung ya namang patulunan king kapakumbaban at ganaka, hashtag be a thermostat. O, malyari taya pung ulitan. Hashtag be a thermostat. Nung atin kang metung a tau na anggang ngeni e paksabian, pengari, kapatad, kakaluguran, o kasiping bale, na malambat mu nang e bubularan, maybe it's about time para makikasundu, makipagsalese, larinan ing dapat larinan. E ka mikakunung muna, nung ita naman ing magdala kekayu king tune kapayapan. Nung e mu agawa para keya, gawan mu ita para king kataimik ning pusu mu. At least, gawan mu rin ita para keka. Maging mayap ka keya, ban kanita, agyang makananu, mika-peace of mind ka. Tandanan tamu pu, life is too short. Yan ing papakit na mu naman ning epidemya kekatamu. E mu na papaburen metung kekayu ing milage ketang kaun ating salamin. Uling potang milyari na ita, agyang magkasat-kasat ka, agyang magwala-wala ka, ala nang kwenta ita. Kabang atin ka pang pamikatagun, nung ikang kailangan magbaba, tandanan mu, e naman porket ikang migbaba, ikang dinapat mayap, anggang ila mekarapat masanting, e masanting keka, ikang mesambut. Mesambut ka man, uli malati man ing lawe da kanta keka, king Apung Ginu, atin kang maragul a pwestu king pusu na. Amen? Amen. Amen, ne pu. Nung marok ya keka, maging mayap ka pa murin keya. Uling tandanan tamu, ing kayapan a gagawan tamu, e kapilan man sayang yan. Uling ating Ginu a manakit kayapan king pusu tamu. Ablasanan ing kayapan a papakit tamu. Always do the right thing. Always remember, being kind is far more important than being right. Ne pu, kaya hashtag be a thermostat. Talakad ta pu ngeni. O Ibpa ming atsu banua, bilalag mu ring kekang lihim karing mapakumbabang pusu, uling ding karelang pusu parati lang makabuklat tanggap king kekang kayapan. Itubud me ing kekang Espiritu kekami, ban ibuklat no ring pusu mi at pagkaluban sala ring kaisipan mi. Ngaming manalangin keka, Ginu, gawan mu keng mapakumbabang pusu. Ulitan taya pu. Ginung Jesus, birian mung tau la ring mamahala king kekang Iglesia. Maging sapat ke sana kapakumbaban ban akit da ka karela lipat ning kapintasan da, at tukyan mi la king dalan painturu king kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng mapakumbaba pusu. O Ibpa ming atsu banua, lelangan me ing tau anting katambayan mu king pamitatag king lelangan. Ipagmaragul da sana iti ring sablang tau, makikamalayan king ing mayap atsu karela, utang da king kekang kayapan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng mapakumbaba pusu. O Espiritu Santo, ikakatula mu ring mapakumbabang kaladua, uling e la mibibiling sumbagal, ban apapamungan mu karing bage makapagmulala. Itulid mu sa ing bukud ming panlalawe karing miyayaliwang bage, at ing ustung pamanalastas king kukupas at e kukupas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng mapakumbaba pusu. O Ginu ning bie, ituru mu sa kekami ing kababan. Ikang misalikut king kekang sarili, lalam ding letra ning kasulatan, at antimurin lalam ning tinape ning Eukaristia. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng mapakumbaba pusu. Iyabe tala naman pu karing kekatang panalangin ring kekatamung frontliners, ring sablang doktor, nurses, medical staff, ring sundalu, kapulisan, ring king gobyernu at ring king kekatamung pisamban a manimuna ngeni at mamantabe kekatamu laban keniting sakit a COVID-19. Mananu na sana ing Dios, ilaut na la kaniting sakit at dinan na lang parating masikan a pamikakatawan, ban lalu da pang makasuyu kareng kapararang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng mapakumbaba pusu. O lubus mayupayang Dios, atlu king metung at metung kareng atlu. Ika ing ganap a komunidad, uling ala kekong atlu ing mimisip migit ya kareng adua. Iyubug mu ke ngan sana king anti kaniting komunidad, a nung nukarin ing kayabangan at ketasan mapawi na, at ing mapakumbabang pamirake-rake ding mikakapatad, yang magwaki at mayakit kekami. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a daraun mi. Iligtas na ke sana ning mapamakalulu mung lugud king parusang pangaintuliran ding kekeng kasalanan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu, ing siwala mi makisan metung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming ngang kakanta. Banal ka Ginu, Dios a mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralum pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Apo Seto, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Raul, ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. O ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i San Juan Bautista, at tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu matula talang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot, pauli ning pinandit e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakpakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan mu keng mitmung ganaka karing kekeng kasakitan, at kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, a tinggap na para kekami, idayu mu ke sana king mua mu, at king parusang pangaintuliran ding kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.